Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón Arkanor mazé hondilla ham óiye hoilé, añí kode kissá hoi. E decor mazé bóle, rakkóc uggúa bóle góli, fottí din bóle manúic ká baade asé eçé illa háin boi diriya, Mog bagir dóil. Ere uggúa to duizon duizon kuli maigge duwa. Toi endilla háin boi gore rakkócoré bóle fottí din bóle uggúa uggúa manúic diya foré. Zongolor mazé ba rakkóc ba zongolot táke zaiyóre zasé, ere rakkócor bacá kotá asé, yíanor mazé zaiyóre uggúa manúic zasé, zaiyóre bañdí ara foré rakkóc aiyóre hái feli faré. Tóile rakkóc íba hone kiyé no mari no fare. Te baçi gorí hoó di, te ar uggúa, ar duwa bóle bái, hítara zasé, uggúa zasé rakkócor foidaic, ar uggúa zasé insánor foidaic. Tóile tará dinúa bái kiyólla óiye, insán no óiye de asé, uggúa rakkócor maiyafua biya goijjíl, beholor mazé foriyóre baçi gorí hoó di, híbattu zasé rakkócottu uggúa fua óiye, toi de asé, fua ói baade asé, fua uwá hái no fele, baforé hába laiye, endilla endilla ariya lamba hotá yián, lamba hotá hoi no farir. Tóile héçe tará de asé, tará dinúa bái, ek bafor duwa, uggúa rakkócinor fua, ar uggúa de asé, óde insánor fua ariya. Tóile tará dui bái bóle zongolor mazé táke, kintu bóle ek din bóle, ete hoi fari baade, zibá niki rakkócor fua híba, íba hoi fari baade, íbar baforé hába laiye de yián. Baade fua iye de asé, rakkócor fua íba iye rakkócoré mari di félaiye. Mari di baade tará de fara, eçe decor mazé gólor ain no né. Toi gólor ain de eçe, ar ze farattú de asé rakkócor manúic uggúa diya foré, héçe zaiyóre bóle foóñiccé goi, héçe bóle giyé bóle zar fua uwá di félaiye uggúa gorib maincór fua, híbaye bóle maye bóle hañder. Hóde añár, tará hóde bóle kiyólla hañdor de? Hóde, dec yiánor mazé hóde, fara yiánor mazé hóde, uggúa hóde ekká rakkóc, uggúa rakkóc asé, fottí din, fottí din uggúa manúic diya foré, aijja hóde añár fua hóde háin to zimottu uggúa fua, hóde íballa hóde hána tána loi zomot diya. Hóde no hóde hána tána loi ni, tuáñr fua hoddúr de añára dahái do ni, hána ín añára do, ita mura mura táke de manúic fuain ín, baade añí tuáñra tuáñr fua loiyóre aiyír. En hoiyóre maye kúci óiyore de asé di félaiye. Tou tará zaiyóre de asé héçe boóriye, zibá niki rakkócor fua. Itará de asé ar insánor fua uggúa asé, íbaré de asé zaga luwaiyóre, rakkócinor fua de asé héçe zaiyóre boóriye. Toi rakkócinor fuar nam tuwai de bóle Horhodar. Toi baade rakkóc bóle aiccé, háñ gorí aiccé, bacár mazé manúic uwá háiballa aiccé. Aiyóre bóle itaré dekké, itaré dekké, taráttu forisoy asé de óibo. Ó mare hóde bái na hóde tui hoñtté aiccós? Hóde endilla, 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 baade hotá tará hoité hoité, baade uitaré háite zaibar mazé, buro gorí de asé, itte de asé, rakkócoré de asé, buro gorí haçi di félaiye. Mari di rakkóc mariyóre de asé, rakkócottu bóle duiyán bóle nicána táke. Uggúa bóle ki hoó de itar agor zomanar hotá ariya, kissár hotá ariya, uggúa lal táke bóle. Lal háli rakkócottu zeén niki hári furittú de asé, ekkán de asé, uñçor mazé, tuñçor mazé ekkán dabai táke uwá. Yá héndilla rakkócottu ekkán bóle jinis táke nicána. Zettót mazé fara ura gorot ói giyé goi, uite zettót mazé aiccé, rakkóc mori giyé goi, fara ura gorot ói giyé goi, hé fara yíanor baccá hoiyé de rakkóc ibá ze mari fare, taré zer fua uggúa diyum, añár baccá eddúr diyum, sompotti gara di félaibo hoó diri. Héen hoiyóre farar mazé de asé, oçal gorí de asé, sáin bidde de asé. E híyanolla bóli, lamba gorí hoiddír, forottú buzíba dir kiyólla hoiddí yían. E híyanolla bóli, uite zaiyóre hoóde aññí háitti de, uite zaiyóre kurákko zoráiya door mazé lou bóra de hoóde aññí háitti de, uite zaiyóre hoóde aññí háitti de, faijja thiya bóle, u baccáre zaiyóre bóle gobádor goi de aññí háitti de, aññí háitti de, aññí háitti hoi gobádor goi. Tóile eçé hoóde manúic kiyólla edún bóli hoói, u fuain un zaiyóre bóle, fuaite zaiyóre bóle, rakkócunottu nicána asé de jiníc yián to honikka di no fare, bana lou na dedde. Lou na dahá de aññí háitti, aññí háitti bóli hoódde na. Tóile tará zaiyóre bóle rakkócunir zibá niki uggúa íbar nam bóle lal táke uggúa, noóle honókkan dabai ocúd, noóle honókkan ziníc táke diriya. Mesal dilam de hári kuri, hári kurittú den de asé ekkán uçór mazé de asé nittittú táibo gasór hotá. Tóile héndilla ziníc ekkán zettót baccár kusá mazé diyé goi, ódin rakkócor ziníc diyan ot faiyé, baade manúic de asé, manúic de asé zattar uore de giyé goi. Tóile yá yó añáráttu de asé maa bola héndilla óiye. Añárar Arkanolla bóliyaré becar hom. Kiyé feçolla goijjé, kiyé ódode koumolla goijjé, koumolla de asé sair ana goillé de asé, feçolla de asé 16 ana goijjé. Héndilla goijjé de manúic de asé decé bidecé asé. Tóile ACC-r kuthor mazé bisar de asé foóñiccé goi, ze zintú goríbo gorók goi, ín Allaye dekké, Allaye zane, zintú foóñibo goi, mottor ACC-r kuthor mazé de asé kes cán foóñiccé goi. Tóile ehón elómdar ókkole hoódde añára goijjí, dhaktor ókkol din tará hoór hoódde añára OIC-ttu goijjí, oikkattú goijjí, añára ORI-ttu goijjí, ba dhoilla bodhoilla ar ki, añára hoódde añára ARSA-r torfóttu goijjí. Añára hoódde añára ARSA-r torfóttu goijjí. Tóile ebela gorár ek hotár nicána nái né, nicána iín eddin aibó. Nicána iín eddin aibó de hédin buzí de ki hon faáthottu goijjé de yían. Tui yad asé, aññí goijjí, aññí goijjí, aññí goijjí, uite goijjé, e hotá hín ar no háçer. Híkka héçe hotá hámaha táibo, rakkóc hínor dóilla hotá nicána héçe táibo, zene kes goijjé goi. E kesor hotá na, héçe hotá giya táibo, táibo héçe. Hone gorá baiyé de, hone giyé de, hontí giyé de, hokkáttu giyé de, hon faáthottu giyé de, ziníc hotá héçe táibo. Héçe aijja yad asé, aññí goijjí, aññí goijjí hoilé aijja añárar bisar no óite, añárar ki hone kiyór gañs óiye buli añára hone faijjum. Tóile yían ek hotá asé, rakkóc hínor misal dilam né, ehón de asé ACC-r kuthor bisar de asé, héndilla óiye. Añára hoóidde, añára ARSA-r torfóttu goijjí de. Ar kiyé hoódde, al hírar ókkole hoódde, añára goijjí de, añára duniyaré buzáiyi, añára en giyé, eçe on giyé, eçe dara en goijjí, kiyé hoódde héndilla. Mottor nicána ek hotá aijjó honikiyé dahái no fare. Rakkóc híni maijjé fán, ek hotár nicána honikiyé dahái no fare. Te beggúne zattar bote tete goijjé buli hoór, añára beggúne fúnir. Ebela hon faáthir dara ham óiye, hoi no fari. Allaye de asé hon faáthir dara añára Arkanoré, añárar hókkanoré loi di fare. Allah zane yían, Allah becót zane. Tóile beggúnor de asé buzíballa, hókkor ham goríballa, hók faiballa, dec faiballa, héndilla ham goríballa, beggúnottú Allattú mago. Tóile beggúnoré Allaye hedayet douk, yían Allah bóliyaré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.